Rimchaksotaia ripengrang, ia angni Garo Mountaineer channel-ona aro ia angni kan·dikgipa video-na. Dakeming, da·alni koborba bilongen dukni ong·a ripengrang. Maina, saksa A·chik mande aro sakgittam Khasi mande, jemangan gari ge·sao songrebaengachim, ge·sa National Highway-o bilongen dal·a a·selko chagrongaha. Uamang mai dakgipa condition-ochim aro banoni re·baengachim aro banonichim aro bano sana bananiko dakengachim, da·o angni video clip-ko nienba knae ra·angna hai ripengrang. Salantian ong·na sipile National Highway-rango misilbee accident ong·anirangko da·ororo nikna man·enga. Ian ge·sa jemangan Nagaland, Kohima, jea Nagalandni capital ong·achim, uno giljani program matchote Shillong-ona re·bapilengachim. Shillongni worship team-rang sakbri, jemangan saksade uamangoni A·chik ong·achim, jeni bimingkon Chisak ine mingachim, sakgittamde uan Khasi manderang ong·achim. Ia sakbri manderang UCA Church-ni worship team ong·achim. Uamang Kohimao worship ka·enba Shillong-ona re·bapilmitingo Nagalandni four lane highway jeni bimingkon Bokdoka ine mingachim, ua biapo ia sakbri manderang misilbegipa a·selko chagrongna nangaha. Na·simang gariko nikgenchim ong·ode, darangba tangna ka·dongja gita nikpilaha, indiba Nokgipani dakchakachi uamang darangba janggide gimajaha ine nikna man·a. Indiba sakgittamde namen matabuaniko man·aha. Uamangoni saksasan name jokaiaha. Uamangoni saksade coma ba paralyze ong·ahachim ine agana, indiba brain-oniko blood clotting ong·ako wash ka·e galenba da·ode mikselpilaha ba nampilbaengaha ine agana. Da·o uamangko Assam Nagaon Hospital-o sana bananiko dakenga. Ia misilbegipa aro dal·begipa obosta ong·ani a·selara, jensalo four lane-o rama dinggipinchina ge·sa tractor U-turn-o turn ka·angmitingo bisong re·bae su·gakeaha ine agana.